Üçünci odamız, mında bizim jurnalistlerimiz otura. Bizde asıl da yazğan jurnalistler beş adam, mında mına üçü otura. Teessüf ki, qalğanlarnı böyle bir daimiy yeri yoq. Bir şey boşasa ya da öyle añlaşalar, kimdir ülegece çalışa, kimdir üleden soñ. Mındaki kompyuterler daa da eski, olar, bilmeyim, ne aytsam yalan, on yedi, 18 yıllıq kompyuterler, mına, baqa bilesiñiz, episi eski, nisbeten mına bu LG azçıq tazece, ve mında tek bizim çalışqan mına bir printerimiz bar, onıñ içün, elbette, bizim o ceetten tehnikiy imkânlarımız pek sıñırlıdır, teessüf ki. Öyle olmasa edi, ebet, bizim imkânlarımız daa da ziyade olur edi ve men bellesem, daa da bir öyle keyfiyetli gazetni çıqarmağa nail olur edik.